الأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانه. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cher frer, ser, kouma nou ti pran li depi le debi, vedir kan nou ti pran lintrodiksion, kan nou ti dir ki Allah subhanahu wa ta'ala, wi, li ena plis ki 99 non, ladan ena ki li finn fer nou kone, sa bann non ki nou kone la, li diviz par bann fason ki bann savan finn amenn li, lor swa li atas avek Allah subhanahu wa ta'ala, oubien lor so signifikasion. Par exanp, kan nou pe dir Allah subhanahu wa ta'ala se Al-Hamid, Hamd vedir eloz, louanz. An dot mo, li Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki merit louanz, kelkeswa lasitiasion. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, hadith raporte par Aisha radiyallahu anha, li dir, "Alhamdulillahi ala kulli hal." Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala dan ninport ki sitiasion. Vedir demin mo pe gagn bienfe, mo pe gagn faver, alhamdulillah. Demin mo malad, mo dan difikilte, alhamdulillah. Se sa Al-Hamid. Al-Hamid vedir pa zis kan mo gagn fasilite ki mo remersie. Non, mem demin mo pe gagn difikilte, mo kontign remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Parey koumsa mem, cher frer, ser, parmi bann non Allah subhanahu wa ta'ala, nou gagn Ar-Rahman, selwi ki ena pitie. Me selman, fodre pa mo panse kan demin mo trouv mwa dan difikilte, mo dir, sa kan se difikilte ki mo ete la, Allah ena pitie pou mwa. Me non. Kan pe fer nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, so rahmat wasi'at kulla shay, finn anglob tou bann kiksoz. An dot mo, sa lemond ki mo pe viv la, so papie kado, so lanbalaz, se kwa? Se rahmat Allah. Mem mo dan difikilte, ena rahmat Allah ladan, wi, non? Ena rahmat Allah ladan. Mem mo malad, ena rahmat Allah ladan, wi, non? Ena rahmat Allah ladan. Donk, demin, dimoun la, li kapav pe panse li, lakoz li dan difikilte, Allah to ena pitie pou mwa, pa lakoz mo pe pans dan sa fason la, vedir Allah subhanahu wa ta'ala pena sa kalite la. Non, li pou kontign ena sa kalite la. Parey kouma bann savan kan finn klas non la, kan zot pe dir, parmi bann non Allah subhanahu wa ta'ala, se le nom Al-Ghafour, selwi ki pardone, le pardoner. Me selman, nou pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Yaghfiru liman yasha." Li pardonn a sa ki li oule. Donk, li ena sa kalite la dan li, wi, non? Li ena sa kalite la, li pardone. Me selman li pardonn zot tou? Li pardonn a sa ki li oule. E koumsa mem bann non la, bann savan finn amenn li dan diferan fason, dan diferan etap, dan diferan kategori. Pou enn personn, pa neseser li aprann li dan enn sel kalite, li kapav aprann li dan bann lezot kalite osi. Parmi bann non ki avek nou, cher frer, ser, kan nou finn pran, se bann non ki, ofet, li retourn lor sa krwayan la. Li retourn lor sa personn la. Fodre mo'nn konpran sa non la. Mo finn inkilpe sa non la dan mwa. Mo finn ena konviksion dan sa non la. Mo pe viv sa non la. A se moman la, ki sa non la pou ena so lefe. Si nou get non ki nou ti pran ladernie fwa, se le nom Al-Musta'an. Nou ti get ansam, alhamdulillah, ki kan nou pe dir Al-Musta'an, so signifikasion, nou finn amenn Al-Awn, selwi ki ed lor bann kiksoz. Vedir li bizin donn mwa sa. Al-musta'an derive di awn. Awn ki vedir ede. Wallahu fi awni al-abdi ma kana al-abdu fi awni akhihi. Allah subhanahu wa ta'ala touletan pou ed enn serviter, tan ki sa serviter la pe ed so frer. Led. Nou finn trouv sa non la, li vinn depi led. Ed enn a lot. At-ta'awun. At-ta'awun wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Led. E osi nou ti get kot sa Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone ki le nom Al-Musta'an, li form parti dan so nom, se dan soura Youssouf, ayat 18, dan soura Youssouf, ayat 18. Se ki ayat sa? Se kan Yakoub alayhi salam, so bann garson vinn ver li, dir li, "O papa, lelou inn manz Youssouf. Lelou inn manz Youssouf." De la, papa la dir zot, "Fasabrun jamil, wallahul musta'anu ala ma tasifoun." Pasians enn zoli kiksoz sa. Wallahul musta'an, Allah pou ed mwa lor sa ki zot pe fer. Ser frer, ser, dayer pou azordi, inshallah, nou pou res repet li, nou pe trouv ki malgre ki li aksepte Allah so led, kouma nou ti dir ladernie fwa, so larm kontign koule, wi non? Li kontign pas dan difikilte, wi non? Li vinn aveg, wi non? Tousala li pase. Me selman Al-Musta'an res kisannla? Res twa, o Allah. Selwi ki vreman ed mwa, se zis twa, o Allah. E parey koumsa mem dan lafin soura Al-Anbiya, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone kot nou dir, "Rabbuna ar-Rahmanul musta'anu ala ma tasifoun." Rabbuna ar-Rahman. Sa ki nou finn pran semenn pase sa. Rabbuna ar-Rahman al-Musta'an. Sa de nom la pe refer lor kisannla, lor le nom Rabbuna, Rabb se kisannla, se Allah subhanahu wa ta'ala. E parey koumsa mem kan nou ti get so signifikasion, le nom Al-Musta'an, antan ki enn nom Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki pa demann ed, me avek li, zot tou demann ed. Li pa bizin ed personn, li. Allah subhanahu wa ta'ala, lefe ki limem Rabb, vedir li finn amenn lakreasion, kone li ena kapasite lor tou, li pa bizin personn so ed. Me an retour, tou so bann kreatir bizin so ed. E kouma nou finn dir, sa bann nom la, kan nou pe dir zot lefe lor iman, li pa parey kouma bann lezot nom la. Vedir nimero 1, nimero 2, nou pa nimerot li sa kalite la. Kifer? Parski sannla nou pran signifikasion la, fodre mwa mo res li viv avek li. A se moman la ki pou ena lefe sa nom la lor mwa. O donk, ser frer, ser, nou dir, kan nou get dan Souratul Fatiha, si nou dimann, poz enn kestion, ki bann nom Allah subhanahu wa ta'ala ki nou kapav tire ladan, alhamdulillah, ena dimoun pou dir nou Allah, Ar-Rabb, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik. Me selman nou al bliye ki nou dir, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Al-Musta'an. Se zis avek twa, zis twa ki nou adore, e se zis twa ki nou demann ed. 17 fwa par zour mo pe dir sa. 17 fwa par zour mo pe dir, "Iyyaka nasta'in." 17 fwa par zour kan mo pe dir, "Iyyaka na'budu", se zis twa ki mo adore. Se parey kouma mo pe dir, "La ilaha illallah." Se sa ki mo pe dir la, "Iyyaka na'budu." Answit, kan mo pe dir, "Iyyaka nasta'in", Al-Musta'an. Pena personn ki ed mwa eksepte Allah. Sa de la mars ansam. Sa de la mars ansam. Answit, ser frer, ser, nou pou trouv Al-Ghaya, lobzektif kifer Allah subhanahu wa ta'ala finn kre nou, li finn kre nou pou fer so ladorasion. Parmi so ladorasion, Al-Wasila. Al-Wasila vedir parmi bann mwayin ki nou rapros avek li, se par fer sa leker la vinn enn leker ki li rod ed zis avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ser frer, ser, de la ki mo trouve Allah subhanahu wa ta'ala sel ki nou demann ed pou fer bann bon aksion e osi pou res lwin avek bann move aksion. Vedir nou pe trouv ki Al-Musta'an, dan ninport ki sitiasion, pou enn krwayan, so leker li atas ar kisannla? Avek Allah subhanahu wa ta'ala. A sak fwa ki nou pe lir, "Iyyaka nasta'in, iyyaka nasta'in", fode sa nom Musta'an, an vedir wi, mo pe fer momem konpran, se zis avek Allah subhanahu wa ta'ala ki mo demann ed. Ser frer, ser, nou kontign avek sa nom la. Al-Musta'an, pa lor li so signifikasion, me lor bann latasman ki vinn ansam avek li. Dan sa package la, ena ankor nom ki vinn avek li, pou mo res li konpran, mo res li viv kan mo pe dir Allah subhanahu wa ta'ala, li tousel ki ed mwa, nou gagn le nom Al-Kafi. Al-Kafi. E parey koumsa mem, ser frer, ser, kan nou get bann nom ki atase avek li, nou gagn le nom Al-Ghalib. Get sa de nom la. Enn, se Al-Kafi, Alif Lam, Kaf, Alif, Fe, Ye. Sa ye la alafin, kouma nou, a sak fwa nou dir li, alif, waw avek ya, bann let ki dan langaz arab nou apel zot harful illa, vedir pou ena bann moman kot let la pou anleve dan nom la, me so trwa let, li vinn lor a, ka, fe avek sa ye la, mem ki alafin li kapav anleve dan bann sitiasion. Deziem nom ki avek nou, ki nou pou amenn zot ansam, inshallah. Kifer? Parski nou pou bizin sa de nom la, ansam avek Al-Musta'an, pou mo viv, pou mo konn dan mo lavi toulezour kisannla, kan mo pe dir Allah dan mo bann sitiasion, ar kisannla mo pe adrese. Se le nom Al-Ghalib. Al-Ghalib, alif lam, ghain avek enn pwin, alif lam be. Or donk, si nou tir alif lam, nou tir deziem let, vedir so alif, nou gagn so trwa let radikal, se ghalaba. Se sa de nom ki pou avek nou azordi, inshallah. Al-Ghalib, Al-Kafi. Parey, ser frer, ser, nou koumanse par nou dir bismillah, ki zot signifikasion dan langaz arab. Sa de nom la. San okenn dout, zot pou ena relasion lor sitiasion ki mo ete. Kan nou get sa de nom la, nou pran li Al-Kafi, kafa yakfi idha qama bil amr. Kafa, get isi, li perdi so de pwin. Sa ye la. Li vinn parey kouma Mousa. Li vinn parey kouma Isa. Se samem dan langaz arab ki nou apel li alif maqsoura. Qasr, ki vedir peti alif, li pou donn son a, alif maqsoura. Se samem sa. Alif maqsoura, se sa ye ki nou gagne, san pwin, ki trouv dan le nom Mousa, alafin, nou pa dir Mousi, me nou dir Mousa. Nou pa dir Isi, me nou dir Isa. Nou dir asa rabbukum, asa. Nou pou trouv ki ye la, li pa pran pwin. Kan nou ekrir, nou ekrir enn ye, me so nom, ki nom li apele? Enn alif. Enn alif. Kouma nou finn dir, ser frer, ser, kifer nou pe aprann tousala? Ou ti kapav vini dir nou Al-Ghalib, Al-Kafi, Al-Musta'an. Wi, li vre. Me eski lerla konesans la, li aret lamem? Nou bizin vinn enn dimoun ki enn. Kan mo pe rant dan masjid, kantite konesans ki mo ena. E kan mo pe sorti, konesans la inn ogmante. Sa enn. Pa neseser zis isi. Pa neseser zis vandredi apre Magrib, apre Isha. Ninport ki ler, ninport kisannla. Kan mo pe al aprann, mo rant avek sa lintansion la. Kantite konesans ki mo ena, kan mo sorti, konesans la inn bizin ogmante. Deziem, pa neseser mo konesans, lezot kone ki mo kone. Zame. Amenn lor profile. Amenn li. Pa bizin kikenn kone ki mo'nn resi aprann, ena de kalite alif. Ena enn alif ki to met drwat, ena enn alif ki to met koumsa. Pa neseser to kone. Mo konn sa. Me selman kifer mo'nn anvi konn sa detay la, mwa? Parski pran li bien, ser frer, ser, kan mo'nn kone ena enn ki apel ya, ena de pwin ar li, avek ena enn ki apel alif. Me selman li form parey kouma ye la. Be ki nou'nn gagne anplis? Ki nou'nn gagne anplis, se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Sourah Al-Mujadala, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Allah subhanahu wa ta'ala pou ogmant bann ki ena iman ek bann ki ena konesans zot daraja. Atraver enn ye, et sir ki mo daraja pe ogmante devan Allah. Atraver enn ye. Get lakonesans se kwa dan nou din? Lakonesans se pa sa ki mo'nn met lor mo papie lexame, mo'nn gagn tan pwin. Se pa sa. Lakonesans dan nou din, se sa, mem li kapav lakoz de pwin. Lakoz de pwin. Mo'nn gagn konesans anplis, wi, non? Mo'nn gagn konesans par lord Allah anplis. Sa ki rezilta amenn mwa? Sa amenn mo daraja pou ogmante devan Allah subhanahu wa ta'ala. Kafa yakfi, idha qama bil amr, kan li pran laresponsabilite. Qama. Qama yaqumu. Qama yaqumu vedir debout. Laplas ki trouv kot Kaaba, Maqam Ibrahim. Kifer maqam? Se laplas ki li finn debout. Qama, se pou sa kan dan swalat, dan namaz, nou dir postir de qiyam. Se pou sa namaz ki nou fer dan aswar, nou apel li qiyamul layl. Parski se li pe debout dan aswar. Iza qama bil amr. Amr dan langaz arab, li vedir enn lord, inperatif. Amr vedir ordone. E amr vedir bann responsabilite. bann responsabilite ki mo finn pran. Ser frer, ser, depi sa mo la, kafa yakfi, nou gagn al-mukafa. Ki vedir al-mukafa? Al-mukafa vedir lapey, saler, lafin di mwa. Me selman, parfwa kapav mo pa'nn resi reflesi ki vedir bien enn lapey. Imazine nou, nou pran li lor sa masjid la. Bann inn get mwa pou pas aspirater de fwa par zour dan masjid, seksion misie, seksion madam, pou netway partou, bros partou, et cetera. Par zour, mo bizin fer sa, par zour. Lafin di mwa, zot donn mwa 1000 roupi. Ki ou dir, mo kontign travay? Pas aspirater de fwa par zour dan sa masjid la, lao, anba, pas balie partou, ouver gramatin momem, ferme tanto momem, zot donn mwa 1000 roupi. Mo kontign travay? Kan li vini, donn mwa sa 1000 roupi la. Les li enn mwa la, mo travay fi sabilillah, me pa donn mwa 1000 roupi. Kifer? Parski saler, lapey, li vedir kan mo pe pran li, mo get sa kantite ki to pe donn mwa la. Bazan lor kantite ki mo'nn travay, li sifi pou mwa, wi, non? Mo gagn satisfaksion ladan, wi, non? Se sa ki apel lapey. Lafin di mwa, kan pe donn mwa sa, bon, vedir kantite mo'nn travay, ale, korek alor, pena problem, oke ou. Vedir mo'nn satisfe ar li, mo'nn aksepte li, wi, non? Mo aksepte li. Aster si mo anvi grogne, mo al grogne deryer so ledo. Mwa ki bet. Kouma dir, ayo, mo'nn travay ar li, to abit, to dir li, dimann li. Apre to dir li pa pou ogmant kas la. Me dan la sitiasion, mo fer kone ki sa ki to, kantite to'nn donn mwa la, li pa sifi kantite travay ki mo'nn travay pou twa. Donk sa li pa vinn enn lapey lerla. Nou pa pe dir li haram. Me enn lapey se kwa? Se ki kan mo'nn travay enn mwa, lafin di mwa, sa ki mo gagne, mo satisfe, alhamdulillah, mo pran li. Sa se mo lapey. De la ki nou gagn lemo al-mukafa, li derive de sa mo la, kafa yakfi. Se lapey ki enn dimoun gagne. Le nom, ser frer, ser, Al-Ghalib, dan langaz arab, nou pou al le de similtaneman. Dan langaz arab, ghalaba vedir laviktwar, enn gagnan. Selwi ki fer laviktwar. Ghalaba, li vedir selwi ki touletan li ranvers lezot. Ghalaba. Pran li kote langaz la, hein? Selwi ki touletan, get bien dan langaz arab ki zot finn amene la. Tape mwa ki tape. Me signifikasion la pa mwa ki amene. Se bann savan langaz arab a lepok de 300, 250, 300, 350 Hijri, depi sa lepok la la. Sa bann la ki tradir sa trwa let la dan sa fason la la. Vedir zot finn amenn sa touletan, li ranvers lezot. Se sa ki apel ghalaba. Ghalaba, se enn mo arab, ghain, lam, ba. Li vedir enn kikenn ki touletan pou sort gagnan li. Touletan li fer laviktwar. E touletan li ranvers lezot. Kan mo pran sa de nom la, ser frer, ser, ghalaba, kafa. Mo finn get zot signifikasion dan langaz arab. Deziem etap ki nou abitie gete, alhamdulillah, se kouma mo kone li, se parmi bann nom Allah sa. Nou'nn asize, nou'nn amene sa? Non. Le nom Al-Ghalib, li mansione dan Koran. Li mansione dan Koran. Me selman, avan nou get plas ki li mansione dan Koran, ser frer, ser, nou retourn enn tipe dan Makka. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fek koumans so mesaz. Fek pran. Li koumans gagn premie difikilte avek kisannla? So prop tchatcha. Pran disab, pran disab dezer, zet dan so figir. So prop tchatcha. Kone ki ete sa? So prop fami, bann ki ti dan mem tribi avek li, bann la mem koumans opoz li. Avan ki sa profet la koumans santi li down, parski li enn insan, so moral kapav bese. Wi, se pou sa ki alafin soura Hud, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe rakont li bann listwar bann profet avan, li dir, "Tilka rusulu." Sa bann profet la, nou pe rakont twa zot bann listwar, "Ma nuthabbitu bihi fuadak", exsepte pou tini to leker ferm. Vedir kan to get bann ki avan twa, o Muhammad, pran pasians lor la. O koumansman, dan Makka, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan pe fer fas avek sa, Allah subhanahu wa ta'ala revel enn soura ver li, ser frer. Revel enn soura ver li. Pou fer li kone, ti ena enn profet avan twa, so bann prop frer. Twa to bann tribi la. Li so bann prop frer mem, inn fer koumsa avek li. Ti ena enn profet avan twa. Twa, bann dan to tribi, to tiatia, so bann prop garson finn fer sa avek li. Or donk, kan nou pe trouv le nom Ghalib, dan ki soura nou pou atann li vini aster? Eski li pou vinn dan enn soura ki pou dekrir nou Jannah? Eski li pou vinn dan enn soura ki dekrir nou lanfer, ki pou koz kont pinision kabar, oubien li pou vinn dan enn soura ki ti ena enn profet ki li osi li finn gagn bann difikilte, ki'nn bizin sanz so sitiasion a 100%? De la nou pe al trouv ki bann ayat dan Koran, bann nom dan Koran, ser frer, ser, zot pa finn vinn dan bann soura par azar. Bazan lor sa ki vreman li merite. Dan ayat 21, Allah subhanahu wa ta'ala dekrir, وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى. Get sa ye la, ser. Inshallah, aster kan nou trouv sa ye la, nou pe kone to ekrir dan lafason de ye, me to nom zame ti enn ye, to nom se enn alif. عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. Apartir de la, وكذلك مكنا ليوسف في الأرض. E koumsa mem nou finn fer Youssouf alayhis salam kontign res lor later, ونعلمه من تأويل الأحاديث. E nou finn ansegn li bann interpretasion, bann parol, vedir bann rev. والله غالب على أمره، والله غالب، غالب، والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Allah subhanahu wa ta'ala li ghalib. Avan, taler, pli devan, inshallah, nou pou vinn avek signifikasion la, me selman, nou pe finn kone koumans gagn li. Get kot li sorti, ser frer. Li sot dan so lakaz. Get Allah subhanahu wa ta'ala kouma amenn sa listwar la. Li desann dan enn pwi. An dot mo, ki pe ariv li? Li pe desann lor later la. Kouma nou dir, li'nn tro monte, mo panse la. Bizin desann li inpe. Allah subhanahu wa ta'ala fer Youssouf alayhis salam, get kot li ale, ser frer. So bann frer desann li dan enn pwi. Li sot dan pwi, kot li rantre? Dan enn sato. Li pas par enn prizon. Alafin ki li vini? Alafin ki li vini? Li vinn enn lerwa ki kontrol Lezip ek tou sa ki alantour. Me kot to'nn pase, Youssouf? Pa tomem ki ti dan pwi la? Kan Youssouf alayhis salam inn vinn koumsa? Kan mo pe lir, والله غالب على أمره. Allah subhanahu wa ta'ala kapav sanz tou sitiasion, ser frer. Sa ki bizin dan nou leker la. Sa ki nou bizin viv. Azordi kot mo ete la, Rabbul Alamin kapav sanz sa, wi non? Parski limem Al-Ghalib. Li tir li depi anba. Anba la kot sa? Pli ba ki lor later sa, parski ti dan enn pwi. Enn pwi trouv andan later, wi non? Tir li depi dan enn pwi, fer li vinn pli ot ki ena. Bann la pe bizin vinn rod so servis. Get kan Allah ranvers enn sitiasion, ser frer. Li vir li konpletman. Se sa Al-Ghalib. Se sa Al-Ghalib. Ou Allah subhanahu wa ta'ala amenn sa nom la dan enn form de verb. Dan enn form de verb, me selman nou pran le nom Kafi avan, sorry. Le nom Kafi, nou trouv Allah subhanahu wa ta'ala sit li dan soura Az-Zumar, direkteman par li dir, أليس الله بكاف عبده. Get isi, ye la inn ale. Sa alif la, samem ki nou ekrir li dan form ye la, li ale. Se pou sa ki o koumansman nou dir ou, li form parti dan bann let radikal, me selman li et anleve parski se enn ye, e enn ye, li trouv, li form parti dan bann let feb. Me, أليس الله بكاف عبده. Pi Allah pa sifi pou so bann serviter? Kafi. Koz avek noumem. Allah pa sifi pou nou? Ki sitiasion ki nou ete? Allah pa sifi pou nou? Be pou Allah sifi pou mwa, ena de kiksoz bizin atase ansam avek mwa. Se kwa? Enn, se fode mo konn Al-Ghalib, se kisannla. E deziem, fode mo Al-Musta'an. Pou mo gagn Al-Musta'an, mo gagn so ed, avan sa ki vini, إياك نعبد وإياك نستعين. Fode mo pe ador li, lerla li pou ed mwa. Lerla li pou sifi pou mwa. Lerla li pou ranvers sitiasion la pou mwa. Kifer li finn met ibadat avan? Pa vinn sa bann dimoun ki, non, touzour kone dan plas, bann fer, touzour mo fer Magrib, Esha zordi. Be, pena diminie sa. Inn dir mwa sink, sink se sink. Pa kouma sa dimoun, touzour pa piso, non? Touzour enn namaz li fer zordi. Me ki to apel pa piso? Ofet, to sif koumans par sink. Li pa koumans par enn. Li pa kapav, sirtou si nou get pou enn misie. Ser frer, si azordi mwa misie la, aster la la, mo trouv mwa inn rat enn namaz azordi, dimann mwa ki fer do. Si mo ti enn tifi, mo ti enn madam, ti kapav konprann enn rezon. Me mwa zom mwa, kifer mo'nn rat namaz? Ki rezon? Pena. Pena. Be si mo dan sa sitiasion la, eski mo atann led la pou vini alor? Eski Allah pou sifi pou mwa? Nou kontigne, ser frer, ser, nou trouv Allah subhanahu wa ta'ala amenn le nom Kafi dan bann form de verb. Dan bann form de verb, par exanp, dan Sourah Al-Ahzab, kan li dir, "Wa kafa Allahul mu'minina al-qital." Wa kafa Allah, e Allah li sifi. Allah sifi pou zot. Get kot sa li pe servi sa la, dan ki moman? Dan Sourah Ahzab. E ki mo linn servi? Al-qital. Dan moman ki nou kapav pe panse pli difisil, Allah subhanahu wa ta'ala vinn kom enn rekonfor. Li dir nou koumsa, si to resi konpran, Allah sifi pou twa. Kone vreman li pou sifi pou twa. Me selman kisannla bizin konpran sa avan? Zis lir, zis explike, oubien fodre vreman li andan mwa la, li andan mwa. Allah sifi pou mwa. Mwa pe dir ou sa pou fer gran nwar avek ou kan ou pe challenge mwa. Mwa pe dir, non, me selman andan mwa, mo pe resanti Allah subhanahu wa ta'ala sifi pou mwa. Se pou sa kan nou get dan Souratul Baqarah, Allah subhanahu wa ta'ala kan pe dir, "Wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq, fa sayakfikahumullah." Allah sifi pou twa. Allah subhanahu wa ta'ala sifi pou twa kont bann lezot. Ser frer, ser, kan mo get sa ayat la, aster, ant parantez, konbien fwa mo'nn terminn Koran? Konbien fwa mo'nn pas lor sa bout la? "Fa sayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim." Konbien fwa mo'nn lir sa? Ena enn personn, enn fwa li pe lir sa. Kan li pe lir sa, "Fa sayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim", enn sab bat lor so likou alaryer, sa disan la fann lor la, li mor anplas. Kone kisannla? Se limem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vinn avek li, dir li, "O Othman, si mo ti ena enn trwaziem tifi, mo marye li avek twa." Othman radiyallahu anhu. Ser frer, ser, se dernie ayat ki li lir dan so lavi. "Fa sayakfikahumullah." Kifer nou pe bizin sit sa la? Parski pou mwa al konpran, kan mo pe dir Allah sifi pou mwa, kan mo pe dir Allah subhanahu wa ta'ala, li sifi pou mwa, avek li tousel mo demann ed, pa vedir ki soufrans la pou anleve deswit. Non, ena trouv lamor tou ladan. Me selman sa leker la res kiete, res Allah sifi pou mwa. Ena dimoun, ser frer, ser, li panse kan li pe demann Allah ed, o Allah, li fek fini fer dwa, o Allah ed mwa, o Allah ed mwa. Bien bon, kouma li sot deor, li le trouv ed la devan laport. Kisannla ki'nn dir ou sa? Kisannla ki'nn dir ou sa? Nou ed demande pou pran sa leker la, fer li vinn zis avek Allah. Kouma e kan Allah pou ed mwa, sa pa dan mo lame sa. Sa pa dan mo lame. Kifer mwa ankor pe krwar kan mo'nn demande, deswit Allah bizin ed mwa? Atansion. Nou dir bien, atansion. Iblis, kan ti demande, li'nn gagn deswit, wi, non? Li'nn gagn deswit. Pa vedir tou kiksoz kan nou demande, nou gagn deswit, vedir Allah satisfe avek sa. Atansion, Iblis kan ti demande, "O Allah, fer mwa reste ila yawmi yub'athoun." Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li, wi, non? Me selman, eski Allah subhanahu wa ta'ala satisfe ar li? Atansion, demin kan nou pe demande, nou pe res gagn deswit. Mwa, kouma mo demande, Allah Ta'ala donn mwa. Pa krwar li zis bon selman, hein? Parski ena ki'nn demande avan, zot inn gagn deswit, me pa vedir ki Allah pe kontan sa ki nou pe fer. Donk, ser frer, ser, kan nou pe dir Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki mo demann ed, Allah subhanahu wa ta'ala sifi pou mwa, pa vedir ki mo larm pou aret koule. Yaqub alayhi salam, dan li pe dir, Allah sifi pou mwa pou mo demann ed. Malgre sa, li perdi enn deziem garson. Malgre sa, li vinn aveg. Me li ankor pe dir, "Wallahul musta'an", se Allah ki pou ed mwa. Pa demin kan mo pe dir, "Allah ed mwa", mo panse, be, li bizin koumans mor aster li, li bizin tom dan difikilte parski Allah pou ed mwa, vwazin la pe tro fer mwa domine. Non, kapav li pou kontign fer, me selman sa leker la res avek kisannla? Li res avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou kontigne, ser frer, ser, kan nou get dan Sourah Al-Hijr, "Inna kafaynakal mustahzi'in." Al-istihza. Al-istihza, li vedir mokri, boufon. "Inna kafaynaka", twa, twa, ka. Vedir pe koz direkteman avek kisannla? Avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Pe koz avek limem direkteman la. Allah subhanahu wa ta'ala dan Sourah Hijr, ayat 95, li pe dir, "O Muhammad, sa bann ki pe fer mokri avek twa la, Être sûr, Allah suffit pour toi. Être sûr, Allah suffit pour toi. Cher frère, sœur, sa profet la dan sijda. Dan sijda. Bannla pran trip samo poz lor so ledo. Zot dibout kouma zot get li. Enn sahaba galpe al kriye Fatima radiallahu anha. Bann inn fer sa ek to papa. Li vini, li pran so lame kouma li avans sa lor ledo so papa. Sa profet la terminn so namaz, li dibout, li get zot. Kone ki bannla fer ar li? Ou gagn Ubay ibn Khalaf. Ou gagn Abu Jahal. Ou kone ki bannla fer ar li? Bannla kas enn gran riye dan figir sa profet la. Bannla kas enn gran riye dan so figir. Ki ou dir? Sap lokal, pa sap lokal? Me ki fer ou sap lokal? Ki fer ou sap lokal? Si mo'nn konpran, Allah suffit pour moi. Ki fer ou sap lokal? Bannla pe fer boufon avek ou. Sorry, nou pa dir ki nou pa bizin, on dirait, anpes sa bann kiksoz la. Me kan ou trouv enn kikenn vini fer enn karikatir kont leprofet. Me zordi, bannla pe fer mokri ek sa profet la. Depi so lepok, bann inn koumanse. Me Allah ki'nn dir pou li, "Inna kafaynakal mustahzi'in." Oh Muhammad, Allah suffit pour toi. Allah suffit pour toi. Eski li'nn reponn zot personelman? Zame li'nn reponn zot personelman. Les zot dan lame Allah. Rezilta ki pou ariv zot, cher frer. Bliye lanfer. Lanfer garanti pou zot, exsepte si zot fer tawba. Me selman to finn fer mokri, o Abu Jahal, to lamor, li ekrir ar de zanfan. Dan lager Badr, kouma Abu Jahal trouv lamor? De zanfan. De zanfan, enn la pe debout, so sab, inn ariv lor disab tou li. Li pe debout, so sab, ki li met dan so lerin, sa inn tous disab. Kalite li tipti sa. Kalite li tipti. Get so lamor, dan li ti enn terib dan lager sa. De zanfan vini touy twa. Kone bann Arab, kouma trouv sa kouma enn imilite pou zot, Abu Jahal inn mor par de zanfan. Kifer zot bizin fer revans, vinn lager Uhud? Kifer? Parski zot pa'nn kapav dizer sa defet la. Me dan defet la, kisannla ki'nn pas ladan? Enn Abu Jahal. Get kantite kiksoz inn fer, cher frer. Me selman, eski sa profet la inn reponn zot personelman? Ki zot pa'nn dir lor li? Me selman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki ti kone? "Inna kafaynakal mustahzi'in." O Muhammad, bann ki fer mokri avek twa, Allah sifi pou zot. Se pou sa, kan bannla pe maltret Abu Bakr radiyallahu anhu, li pe get zot. Li pe get zot. Bannla pe maltret li la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get Abu Bakr riye. Li riye. Abu Bakr net leve koumans reponn zot. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so figir sanze, li leve, li ale. Li leve, li ale. Abu Bakr radiyallahu anhu dir, "Ya Rasulallah, bannla pe dir mwa sa bann kiksoz la, mo res trankil, to riye. Kouma mo reponn zot, to leve, to ale?" Li dir, "O Abu Bakr, kan to ti pe res trankil, anz ti pe reponn dan to plas. Kouma to'nn koumans reponn, bannla inn trouve, vedir, to sifi pou twa pou reponn, zot ale alor." Get nou din kouma li ete, cher frer. Ou kapav trouv li, be sa enn mouton, li pa reponn nanye, li pa pe reponn nanye lakoz so krwayans fer li kone. Kisannla pe reponn pou li la? Se sa anz la pe reponn pou li. Nou le reponn oubien nou les anz reponn pou nou aster? Get nou krwayans kote la. Get nou krwayans kote. Bon, kan il s'agit de nou hak, nou pa res trankil aster. Kikenn pe kokin nou hak, non. Anz pou reponn la, anz pa pou reponn la. Me kan kikenn pe dir nou bann koze, trankil. Kifer? Parski kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn gagn sa kestion la, li finn reponn, "O Abu Bakr, tan ki to ti res trankil, anz ti pe reponn pou twa." Parski kifer? Nou enn krwayan, nou kone ki Allah sifi pou nou kont bann ki fer mokri. Nou kontigne, cher frer, ser, par le nom Al-Ghalib, ki nou ti dir taler la. Allah subhanahu wa ta'ala amenn li antan ki enn verb dan soura Mujadala, kan li pe dir, "Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli." Kataballah. Kataba. Ekrir. Kan Allah inn ekrir kiksoz, ki kapav sanz sa? Ki kapav sanz sa? Allah ki finn ekrir. La aghlibanna. Le verbe au présent. Cher frer, ser, dan langaz arab, kan enn verb au présent, li terminn par enn noun ki ena shadda, pe met lanfaz lor la. Dan langaz arab, kan enn verb au présent, li terminn par enn noun ki ena shadda, kone pe met lanfaz lor la. Parski si nou get so tradiksion, I will surely, kan nou rod lemo sure ladan, pena li. Kataba, written. Allah, Allah. La-aghlibanna, overcome. Ana, I, rusuli, messenger. Me sa mo la kot sa inn tradir alor? Sa mo la kote la? Kone kot li ete sa mo la? Se zis sa let la ki reprezant sa mo la. Surely. Get sa. Lakoz sa, kouma nou abitie dir, bann lezot langaz, zot pov konpare ar langaz arab. Zot miskin. Enn sel let pe bizin explik par mo. Enn sel let. Dan langaz arab, kan enn verb o prezan li terminn par enn noun shadda, parey kouma dan sourat Takathur, alafin Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Thumma latus'alunna." Alunna, latus'alunna. Get sa verb la. Verb la, li o prezan, li terminn par kwa? Par noun shadda. Lefet ki li terminn par noun shadda, finn met lanfaz lor la. Allah subhanahu wa ta'ala, lor ki finn met lanfaz, ki la-aghlibanna, mo pou ranvers zot tou. Li met sa lanfaz la. Ser frer, ser, kouma nou finn dir, enn, eski Allah subhanahu wa ta'ala so parol, nou ena dout? Deziem, si linn dir nou, le verb, li finn met lanfaz lor la, se verb la mem. Li pou fer li, wi, non. Trwaziem, kifer li pou kapav fer li? Parski dan so nom, li ena kwa? Le nom Ghalib. So nom sa. So nom sa. Ou enn dimoun kapav dir ou, mo pou ed ou, mo pou ed ou, inshallah, pena problem ou. Li kone ou bizin ed finans, wi, mo pou ed ou, inshallah, mo pou ed ou. Me selman, letan ariv le zour pou demann li sa som la, li pena sa som la. Me kouma li pou ed ou alor? Me kan tandi ki li, Allah subhanahu wa ta'ala, dan so nom mem sa, li ranvers zot tou li. Dan so nom sa. Vedir ki sitiasion li pa pou kapav sanze. Se sa Al-Ghalib. Se sa Al-Ghalib. Or donk, ser frer, ser, de la nou get signifikasion sa de nom la, antan ki enn nom Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pran le nom Al-Kafi, kan nou get Imam Az-Zujjaji, rahimahullah, ki li dir konsernan sa nom la, "Fallahu kafi ibadahu, li'annahu raziquhum wa hafidhuhum wa muslih shu'unihim, faqad kafahumullah." Li dir Allah subhanahu wa ta'ala sifi pou so bann serviter, kar se li ki donn zot nouritir. Kisa ki donn nou manze? Kisa ki donn nou manze? Ser frer, ser, pran li bien. Azordi nou trouv nou pe travay. Kile? Kan nou ti zenn, nou papa ti pe donn nou. Kile? Kan nou ti zanfan, mama, papa ti pe aste. Kile? Kan nou ti dan vant nou mama, Allah subhanahu wa ta'ala anvway sa anz la, ekrir nou manze. Kisa ki pe donn nou manze alor? Kisa ki pe donn nou manze? Ki kalite li sifi pou nou sa Rab la? Get depi kot sa linn pran nou prekosion. Zis 120 zour mo ankor dan vant mo mama la, linn fini ekrir mo manze ziska mo mor. Kouma linn ekrir sa? Kone kouma linn ekrir sa? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pena enn dimoun ki'nn kit sa dounia la, exsepte so dernie nouritir ki'nn ekrir pou li lor sa later la, linn manz li. Subhanallah. Sa dernie manze la, ou kapav pe trouv li ankor zenn, li ankor sa, li ti ankor for. So manze inn fini, bay. Akoz sa, li mor aster. So manze inn fini. Ou ti pou kontign gard li, be ki li ti pou manze sinn fwa la? Ki ti pou manze? Get sa Rab la ki kalite linn pran sa. Linn pran li depi mo dan 120 zour, ziska kan ou tann dir mo'nn mor, pa dir, "Ete, li ti ankor ena kouraz, li ti pe koze vandredi, ti ankor for." Non, dir linn mor. Ok, linn mor, parski kone ki fer? So manze inn fini lor later, aster ki li pou fer? Get lor ki limit Rabbul Alamin finn ekrir sa. Eski kapav ena kikenn ki inn pran nou pri kont ki sa? Me kalite vreman li sifi pou nou. Avan ki nou vinn lor later, lor limit ki nou ete lor later, li ekrir sa kantite la mem. Li pa egzazere, ni li diminie dan nou hak. Li kontigne, li dir, pou protez zot e amelior zot sitiasion, sert Allah inn sifi pou zot. Li pe montre nou, vedir kan nou pran li lor nou rizq, answit lor nou proteksion, answit lor nou bann sitiasion. Be kisa ki pe fer tousala pou nou? Kisa ki pe fer? Be la, si mo pa pe resi konpran ki vreman, o Allah, to mem ki sifi pou mwa. Imam Al-Khattabi, rahimahullah, li dir, "Huwa alladhi yakfi ibadahu al-muhim." Al-muhim. Al-muhim ki vedir bann kiksoz, bann moman serye. Al-muhim. Ham, muhimma, li vedir bann kiksoz inportan. Al-muhim vedir bann kiksoz ki serye. Vedir dan bann sitiasion pli serye ki ena, kisannla ki pou sifi pou nou? Allah subhanahu wa ta'ala. Li kontigne e li dir, "Wa yadfa anhum al-mulim." Al-mulim, alam. Alam. Nou pa abitie tande dan bann ayat Quran, "Azabun alim." Alim vedir douloure. Vedir douloure. Mu'lim vedir bann moman ki douloure. Bann moman ki douloure, vedir bann moman dir. Sa ki sifi pou nou dan bann moman dir? Allah subhanahu wa ta'ala. E li kontign, li dir, "Bira'unatihi an ghayri wa yustaghna bihi amman siwa." E limem li ki ed zot kont leres e fer zot pa bizin personn apart li. Si dimoun la vreman finn resi konpran Al-Kafi, enn de bann kiksoz ki Imam Al-Khitabi rahimahullah li dir, Allah subhanahu wa ta'ala met dan sa dimoun la, to pa bizin personn apart mwa twa. To pa pou bizin personn apart mwa. Wi, ser frer. An dot mo, kan sa dimoun la, linn resi travay so leker pou fer limem konpran, Allah sifi pou twa. Allah subhanahu wa ta'ala an retour ki dir, "Fadhkuruni adhkurkum." Pans mwa, mo pans zot. Oufi bi ahdi, tini zot pak ki zot fer anver mwa, mo tini pak ki mo finn fer anver zot. Enn pou enn. Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone, si nou pran langazman, vedir li sifi pou nou, li met dan nou ki nou pa pou bizin personn. E parey koumsa mem Imam As-Sa'di rahimahullah li dir, "Al-kafi ibadahu jami'an yahtajuna wa yatadarraruna ilayhi." Selwi ki tou so bann serviter bizin e retourn ver li. Selwi ki tou so bann serviter bizin e retourn ver li. De la nou pe trouv ki, ofet, Al-Kafi, pli boukou li pe retourn lor nou bizin. Nou bizin li. Me kan nou pe bizin li, an dot mo, nou bizin zis li. Sa li bizin dan leker, o fon de sa personn la. Ser frer, ser, kan nou get le nom Al-Ghalib, Imam Al-Hulaymi rahimahullah, li dir, "Hadhihi isharatun ila kamalil qudrati wal hikma." Sa nom la, Al-Ghalib, pe montre nou, se enn signal pe donn nou ver so kapasite, ver so qudra, so lafors, so kapasite ki ena, wal hikma, ek so sazes. Al-Ghalib. Ghalaba, selwi ki ranvers tou. Se enn sign ki pe montre nou Allah subhanahu wa ta'ala so kapasite. Allah subhanahu wa ta'ala so sazes. Parski kan li ena sa nom la, ser frer, ser, li kapav ranvers ninport ki personn, a ninport ki moman, dan ninport ki sitiasion li ete. Allah Al-Ghalib kapav ranvers li. Imam As-Sa'di li dir, sa la Al-Ghalib. Al-Ghalib, amruhu nafidh, la yubtiluhu mubtil, wa la yughlibuhu ghalib. Amruhu vedir so lord ki parkourir. Pena nanye ki pou kapav anil so lord oubien ranvers li. Vedir kan Allah inn desid enn kiksoz, pa krwar pou ena enn kikenn pou kapav anpes sa lalwa la, e ni enn kikenn pou kapav ranvers sa lord ki Allah inn deside la. An dot mo, kisannla ki desid tou alor? Se zis twa ou Allah. Se zis twa ou Allah. Sa ki mo bizin konpran, ser frer. Sa kan mo pe dir mwa Al-Kafi, Allah sifi pou mwa. Kifer? Parski limem Al-Ghalib, li kapav ranvers ninport ki sitiasion. Kan mo finn zwenn sa de la, lerla kan mo pe dir, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," mo pe konpran avek kisannla mo pe demann ed. E pou nou termine, ser frer, ser, trwa pwin, vedir kan nou pe dir lefe lor nou iman, nou pran le de nou ansam, kisannla ki sifi pou enn krwayan? So rizq, so led, so proteksion. Kisannla, kisannla? Koz avek noumem aster. Kan nou get konsernan nou proteksion, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pou protez nou zis lor later. An dot mo, kan nou vivan, demin nou mor osi, li pou kontign protez nou, sa Rab la. Demin mem nou mor. Ki vre? Wi. Mousa alayhis salam vinn avek li, dir li koumsa, "Walaw shi'ta lattakhadhta alayhi ajra." Si to oule, to ti kapav pran ti kas lor la, sa miray ki to'nn drese la. Avek Khidr. De la Khidr dir li, sa miray ki mo'nn drese la, anba la, ena enn trezor. Pou kisannla? Yatimayn. Ghulamayni yatimayni fil Madina. Pou de orfelin dan sa landrwa la. Wa kana abuhuma saliha. Zot papa ti enn bon dimoun. Papa bon, Allah subhanahu wa ta'ala protez li, wi non? Allah subhanahu wa ta'ala protez sa papa la. Li protez kwa? Li protez so dibien. Li protez kwa? Li protez so zanfan. Get kan papa bon, ser frer. Get proteksion Allah. Get kan mo'nn kone Allah sifi pou mwa. Kan Allah sifi pou mwa, ser frer, li pa sifi pou mwa zis dan mo vivan. Demin mem mo'nn mor, kikenn pe rod fer enn lot personn dan mo lafami, oubien dan mo dibien, kiksoz, kisannla ki sifi pou mwa? Allah, ser frer. Sa ki bizin dan mwa aster. Allah subhanahu wa ta'ala sifi pou mwa. Se li Al-Kafi. Kifer to pe dir a sak fwa Allah sifi pou twa? Parski Allah se Al-Ghalib. Kan moun konpran ki li Al-Ghalib, vedir li kapav sanz ninport ki sitiasion. Se sa, ser frer, ser, kan nou gete, se li Allah subhanahu wa ta'ala ki touletan pou ranvers tou e pou fer laviktwar. E pena personn pou kapav ranvers so desizion. Get ki li dir nou dan Soura Al-A'raf, dan ayat 54. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ala lahul khalqu wal amr." Al-khalq vedir lakreasion. Al-amr vedir bann lord, bann komann. Eski se pa li ki donn bann lord? Eski se pa li ki komann tou? Avan sa, Allah ki'nn koze selman. "Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard." Get kouma li prezant sa devan nou. Parey kouma kan sa dimoun la vini, avan ki nou dir, pran li met dan sa pos la, nou tap so ledo. Kone sa zanfan la konbien gagn dan SC sa? Ou kone konbien li gagn dan HSC? Ou pe rapel li la, ti sot lorea, ti paret dan televizion la. Ou kone kan li al fer so BSc dan Langleter, ou kone sa, dernie ler ki ou bizin dir, be donn li plas la enn fwa. Me selman kifer premie kout kouma li vini, va dir, donn li plas la? Parski mo bizin fer so prezantasion avan, wi, non? Be get Rabbul Alamin kouma li prezant limem. "Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ardi fi sittati ayyam." Sa Rab la, limem ki'nn fer lakreasion bann lesiel, later dan 6 zour. "Thumma stawa ala al-arsh." Answit, li'nn etabli li lor so tronn, "Yughshi al-layla wan-nahara yatlubuhu hathitha." E li, Allah subhanahu wa ta'ala, li fer lanwit kouver par lizour, li fer zot vinn enn apre lot. "Wash-shamsu wal-qamaru wan-nujumu musakhkharatin bi amri." Sa soley la, sa lalinn la, sa bann zetwal la, al dapre kisannla so lord? Dapre so lord. Sa lanwit la, sa lizour la, al dapre kisannla so lord? Al dapre li so lord. Kan li fini prezant li sa fason la, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Ala lahul khalqu wal amr." Be sa bann kreasion la, ek sa lord la, be kisannla ki kontrol sa lor? Kisannla ki kontrol sa? Eski ou kapav reponn enn lot apar Allah la? Sa ki li pe fer nou konpran la. Se sa kan pe dir mwa koumsa, Allah subhanahu wa ta'ala, vreman li Al-Ghalib. Ou kone kifer? Parski limem pe kontrol tou. Vedir li kapav tir sa la, li met laba, li tir sa isi la, li met lot kote, wi, non? Me se sa Al-Ghalib. Kifer li fer sa? Parski limem ki pe kontrol tou, ser frer. Sa ki mo bizin konpran. Kan pe dir mwa koumsa, Allah subhanahu wa ta'ala met li bien dan mwa, Al-Kafi, Allah sifi pou mwa. Kifer touzour to res koumsa twa? Parski Allah Rabbul Alamin, li Al-Ghalib. Li mem pe kontrol tou, li kapav sanz tou sitiasion li. Li kapav sanz tou sitiasion. De la, kan sa inn vinn dan mwa, mo pe amenn le nom Al-Musta'an. Mo viv avek le nom Al-Musta'an. Kan mo ena pou demann ed, mo demann avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ser frer, ser, kan nou get hadith, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, alafin, fode pa nou pran Allah subhanahu wa ta'ala kan sanz nou sitiasion, vedir li zis tir nou dan lemal, li amenn nou dan lebien. Dan difikilte, dan problem, wi, Al-Ghalib pou sanz li. Me selman Al-Ghalib, li finn anvway enn profet, e get sa profet la ki dir nou, tir benefis de sink kiksoz avan sink kiksoz. Lavi avan lamor. Lasante avan maladi. Azordi mo bien. Aswar mo'nn al dormi mo bien. Me selman gramatin kouma mo leve ki arive? Pa dir mo malad, dir Allah inn ranvers mo sitiasion, inn fer mwa malad. Kisannla ki'nn fer mwa malad? Kisannla ki'nn fer mwa malad? Se twa, o Allah. Allah inn kapav sanz mo sitiasion, wi, non, ser frer? Konbien fwa nou temwagn sa noumem? Azordi mo lame li pie bon, mo'nn fer enn fos aksion, lame la vinn inservab. Pa pe kapav bouz li. Kisannla ki'nn sanz sa sitiasion la? Al-Ghalib. Li kapav sanz sitiasion la, wi, non, ser frer? Nou viv avek li. De la nou bizin rekonet kan nou pe gagn enn faver, wallah, mo remersie twa, wallah. Kifer? Parski a ninport ki moman to kapav sanz mo sitiasion. Li kontign, li dir, to bann letan lib avan to aktivite, avan to et okipe. Azordi mo trouv mwa lib, samdi, dimans, lindi konze piblik, nou fer pon. Wi, me selman Allah subhanahu wa ta'ala kapav fer twa vinn enn dimoun ki to pena letan pou tomem. To pena letan pou tomem. Ou imazinn ou enn dimoun, get li, dir li, to zong kifer long? Ayo, tay zong pa pe gagn letan. Ou kone ki li'nn dir ou la? Pou tay to zong to pa pe gagn letan. Be to gagn letan fer kwa alor? To gagn letan pou fer kwa? To zong, dan to lekor, to pa pe gagn letan? Kifer, ser frer? Allah subhanahu wa ta'ala sanz so sitiasion, wi, non? E parey koumsa mem, li dir, to zenes avan to vieyes, e an dernie, li dir, profit, e an dernie, li dir, profit to rises avan to povrete. Pa get travay pe marse azordi. Pa get biznes pe marse azordi. Pa get kas pe rantre azordi. Al rod li ki kapav fer. Li kapav net vir sa sitiasion la, ser frer, ser. Konbien nou temwagne koumsa? Konbien nou temwagne koumsa? Kisannla ki'nn sanz sa? Se zis twa, wallah. Se Al-Ghalib ki ena kapasite pou fer sa. Sa trwa non la, ser frer, ser, li res ansam avek nou, li vinn dan nou. Kan nou finn konpran li, inshallah, se a se moman la, kan nou pe dir, "Wa iyyaka nasta'in", se zis avek twa ki mo demann ed, o Allah, mo pe konpran kifer mo pe demann ed zis avek li, parski Allah li sifi pou mwa, e Allah subhanahu wa ta'ala limem Al-Ghalib. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.